Instrumenty służą do muzyki, wedowo-sotologicznej. A dzisiaj rzeciemy wama, że tak wcale nie je. A weklareje to nama kolekcjonera i znajosz instrumentów ledowych i etnicznych z całego świata, Sławomir Krause. Witamy serdecznie. Witam bardzo serdecznie. Będziemy w tej rozmowie poruszyć tematy antropologiczny, kulturowy, muzyczny, ale też webżandowy, bo to wszystko opowiadają nam instrumenty. Każdy instrument to cały zbiór rozmaitych ciekawych historiów o nasi lecczyny też. Adam Hybel, rocia bardzo serdeczna. Ja zaczął od tego, że instrumenty niekoniecznie służą do muzyki. To tak po prawdzie, no nie jesteśmy w sztandze, gdzie tam odtworzec pierwszego aktu tworzenia instrumentu. Możemy blusso docygać, jak to was drzało, ale co mógł mieć na myśli ten człowiek, jak ci pierwszy raz uzdrzył coś i zaczął wydawać z tego zwanci? To jest ciężko zbadać. Według mnie pierwszy dzwanci, jaki człowiek chciał powtarzać, były związane z oddywaniem tcie. Pierwszy człowiek chciał wyleć przed jaskinię, przed grota i widział wieczór na gwiazdy na niebie, na pole, lasy, łąci, na siebie, na dzieci. Doszedł pewnie do tego, że to jest niemożliwe, żeby to samo powstało. Ktoś to stworzył, ktoś nad tym czuwa, ktoś nad nami jest, tam gdzieś u góry. A ci ludzie, co umierają i odchodzą, to oni tam gdzieś też jedą. I ten pierwszy wiatr, co w tych nurtykach gdzieś tam zagwizdał im, w tej trawie, w tych listach, ten pierwszy wiatr dał im pewnie taką myśl, że jeśli to prawda jest, że za każdym człowieka, w każdym nurcie chodzi jakiś dobry Bóg, jakiś patron, który u niego dba i który odpowiada za to, czy jemu to uda coś upolować, czy jemu ubrodzi tam gdzieś na polu. No tyle zaczęli składać ofiary. A jak to robić równo fajnie, tańcować w kulu ogniścia, jak nie ma żadnego rytmu, nie ma żadnego bębna. I pierwsze te były instrumenty, to były klaskani. Klaskanci, najpierw u kolana, u siedzeni, a te później wymyślali pierwsze bębny, to były takie bębny szczelinowe, wyjadli przez termitę, wytrzut były lody, tam hol był i oni klepali w te bębny. To, co do dalek niosło i to nawet później wykorzystywali do tego, żeby przekazywać sobie informacje, jak dzisiejsze SMS-y. Te pierwsze bębny i klaskanci różne, z kneplów, z dyleków, to były pierwsi do tego, żeby równo tańcować, składać ofiarę Bogu. Tak to narodził pierwszy. Tak samo skóra z cygony, to obleczeni do tego, żeby to pustyleć w grotę. Te skóry były na cygony, wysesione, obrobione i sprawdzali, czy one to i twarde, i dobre, dosyć wysesione, tak ile trzeba, przed to, że je uderzali ręką, platranką. I tak powstał pierwszy bęben obręciowy, nacygniony. Tego później natygали na to drzewo, wyżarte przez te termity. I to były pierwsze instrumenty. Trzeci instrument to był na pewno pierwszy strunowy, łuci na cygony i z jelit, z flaków robionych, impregnowanych i z łyka od drzewa. I one też były natygnione i to fajne brzemię ima. Najstarszy instrument, jaki był znalazły, to był w Alpach niemieckich 43 000 lat temu. Tak on był datowany. To wychodzi na to, że to jeszcze neandertalczycy chyba go używali. A
to idę prosto co domyślać, jak on powstał. Wszyscy gnety, ja ci wszyscy zwierzęta, ja ci przed lat jedle, bele jadli doszczętnie. Tam nawet z gnetów ten szpik kostny był wescenny. I przy tym dymichaniu tego szpiku kostnego, złomynyłe gnetę, powstał flet krawędziowy. Bluzdyrę jemu zrobić na wiertet. I taci ścieżk nale dla 43 lata. I my pierwsi 3-4 dyrci. Flet krawędziowy i to działa. To by taci pierwsi. Bęben, flet krawędziowy i łuk. A cała reszta to płewta to od tych pierwszych modyfikacji. Ciażbun z Wanków, bo tak nazywa sobie na Facebooku, może tak pod taką pozwą nalez nasz dzisiejszy gość, Sławomir Krause. Jeś bandze megodele tym jak na kasiebach wezdzą instrumenty, bo to jest tyś ciekawo tyma i tyś zahaciwająco te tematy antropologiczne pierwszych zwankach wedunych swiądno przez człowieka. Jeźle idzie te instrumenty, jakie są z całego świata, czy widzimy jakiś wspólny rzeczy, które mają ledze w Azji, Afryce czy Ameryce? Jo, to je widać dare. Ja to czasem widzę, że instrumenty są wszyscy ze sobą krewne. Tak można to powiedzieć. Ja widzę tak na dwa orty te podobieństwa, te podobności. Pierwszy to jest taki, że wszyscy w całej tej szerokości geograficznej te wszystkie instrumenty są podobne. A to jest prosta sprawa. No, to tam rośnie, to tam biega, chodzi, ziewi, ta ziemia to tam jest podobne na tych samych terenach. To jest Ameryka Północna, to są Indianie północnoamerykańscy rdzenni. I to jest my, Słowianie i Germanie na tej całej linii. I tak samo na stepy mongolskie dochodząc i na chińskie północne tereny. To wszystko jest podobne. Materiały to same. Skóra, drzewo, kamień, gnete. I z tego są robione instrumenty podobne, ale trochę inne drzewa rosną, trochę inne zwierzęta biegają. I to są takie maleńkie niuanse. To jest jedna rzecz, która jest wspólna. A drugie to jest podobne wykorzystanie instrumentów tych samych do tego samego. To są takie trzy rodzaje. To są instrumenty informacyjne, użytkowe, tak jak u nas te kasiepści, do ładnekiwania zła, do przestrzegania dobrego, albo dołączenie to, do połączenia to z przodkami, z błędami. To jest i dredzi zylek, to są instrumenty, które człowiek wykorzystuje jeszcze nawet do dzisiaj, do zaklinania tego deszczu, jakie są gdzieś tam w Australii, w Patagonii, w Ameryce Południowej, w Afryce, w Azji. Tak. Do wiatru, do deszczu, do tego, żeby Bóg zesłał urodzaj. I trzeci rodzaj do tego, żeby gadać ze zwierzętami, z ptykami, z myłbkami, żeby na nich polować. I są takie instrumenty podobne do tego. Wiadomo mi się, że to może służyć do dogadania się z ptochami. Ja, to jest instrument prosty, indiański flet, taki oscylacyjny do gęści. I pokaże, jak powinien być wykorzystywany, a jakieś można z niego wyciągnąć jeszcze inne dźwięki przystosowane do naszych ptychów. Albo a jak to rozmieje gwizdać, to można nasze ptyści też roczyć do swojej nima rozpowiadać. To jest kwestia, jak jest rejna, to kwestia tak śpiewałem, a na wieczór wildzi nadejście jakie.
Musi ta nama wierzec na słowo, że tu poprawdze nie je wmontowany żaden dzwank nagrani ptochów w lesy, ale to je dzwank weduny przez ten instrument. Jeśli idzie o przewoływanie deszczu, to ja sobie pozwolę przekazać deszczowi ci. To jest prosty instrument w Australii, w oceanie, tam na niewę w Pydle. Prosty, bambusowe drzewo, wyjadli we trzódka łepcanti, nasypione zerna w kul, powbijane są kaktusa zagawę, te prykle tam powpichane, nasypione piesku albo cebienia, jaciłeś. I dzisiaj tawa jak deszcz pada. Rain stick, kij deszczowy, a czasa zaklinacz deszczu. Ta ostatnia płetwa jest najmniej popularna dla twoich zwolenników i przeciwników. Do tego kija deszczowego pasają jest tuba. O, danka. Tuba, która może przełelać nama do tego deszcie, jest grzmot i ucieścić nama left. Efekt tego grzmotu jest naprawdę dobry, bo wszyscy podskakują, jak to pokazuje pierwszy raz. Jeśli idę wykorzystać do tego instrument z Ameryki Południowej, ale choć on nie rozlazły i dali, bo to jest czas. Przed lat robili je z paznokciów od lamy, a teraz one z daktyli wysysionych pestków. I też może być wykorzystany do efektów specjalnych. Do teraz po dziś dzień te instrumenty w większym dzielu są używane jako efekty specjalne, albo żeby zrobić atmosferę. To ten instrument może być wykorzystany do spadającego wodospadu, ja? Albo do odkręconej krany od wody. I ten instrument, ja pewnie to nie zmieniło od 1000 lat. I to jest to, co mnie najbardziej w tych instrumentach etnicznych, ledowych widzi, to jest to, że one to nie zmieniają. One ustają takie jak bele. Tak, do tego to bele, do tego to ich brakowało i robili, podjedymy to tak samo ważą i temu one są takie ciekawe. I ludzie nie wiedzą czasem, że to jest nawet taki instrument. Ty jak na przykład instrument, który największe kontrowersje i ciekawość budzi, bo nikomu do głowy by nie przyszło, że to jest instrument. A to jest instrument zrobiony 1000 lat temu, wpisany do Światowego Dziedzictwa UNESCO w Indonezji. To jest angklung. Angklung robiony cały z bambusa, z drzewa. I to jest pierwszy instrument, jak ci dzieci dostają w szkole tam w Indonezji. Nie jak kulat cymbał, czy trójkąt flet, tylko plus angklung. On ma 1 ton. I każde dziecko dostaje o 1 ton waży. Każde dziecko ma 1 klawisz jakby. Jo, to jest taki 1 klawisz. I nad nim jest dyrygent, pani szkolny i pokazuje, kto cię zagrać. I jedynie na tym grać nawet poważne melodie. Jak brzmi? I jest nastrojony dobrze i to mnie dziwi, że on to nie rozstrojuje. One są wrażliwe plus na fucht. Jak jest za mokro, to one często zmieniają farbę. Nie? A tak są dość dobre. Mamy podobny, u nas podobne instrumenta to jest mreczk, burczybas, brańtop, jakby go tak zwał. To są kasiepści, gdzie byliście skrzypce. Zerne też to wiele nie zmieniają. A jest Natalii są takim ciekawym instrumentem, że każdy może je sobie spersonalizować. Zmienić sobie twarz i farbę dołożyć. To jest kasiepści i musimy sobie na kasiepści swój ten wysiłek dać, czy płytci, czy wejrowści. Ja jeszcze robię inne instrumenta, bo tak mnie to widzi, że kasiepści
instrumenta, to ich jest trochę za mało. No znaczy, a czasem do głowy przychodzi jakiś taki łydba i wymyślił, to jest kuryszk. Mam ich pera, jeden w muzeum, kuryszk na 3 stronach DAD wyskalowany i idę na nim grać jak na banjo amerykański. To jest tamburyno. To jest tamburyno, mogę bez blaszków używać. Je kuryszki, są ptyczkowi skrzepce, nie mam ich przeniosli, ale musi ta wierzyć na słowo i jest mam projekt Sankprofu na rozbudowanych diabelskich skrzepców na aniołka i 2 pyrci po 2 błekach. A to mam nadzieję, że jest świat je łydzi. No to jest, muszę to przy nich robić. Bo tu musimy dodać, że Ciarzbun z Wanków to nie tylko kolekcjonera, ale też utwórca instrumentów, a też ktoś, kto robi renowację, bo czasem te instrumenty, ja ci te kupiłeś, wymagają jakichś drobnych reparacjów. Ja, czasem je należy instrument na wyprzedaży, który z początku nawet mnie zaskakuje, bo nie wiem, co to jest. Ale trochę trzeba pogrzebać. A ty co sprzedawałem, tych łec wiedzą, co to jest? Nie wiedzą. Ja mam kupowany za grosze instrumenta, które mieli takie płetwa. Rzeźba orientalna. Rzeźba orientalna i widać, że to jest rababa egipskie, fele plus gryfy. Także jest gryf dorobiony, jest rababa. Ale jeśli chcę dodać jeszcze, jeśli mam instrument, bo do tych instrumentów to atmosferycznych. Deszcz, wiatr, to jest dość prosty instrument wymyślony. Czasem wykorzystaję ten instrument, sobie wkłada do wsady na auto i jak jeździ, to przede mnie na każdym zakręcie fale oceanu. To jest bęben oceaniczny. Jeśli chodzi o instrumenta, jest do tych podzielonych na te różne nurty na świecie, to muszę rzec, że nawet instrumentów, cała Azja, połowa Ameryki Południowej, w Afryce jakby mniej, nawet instrumentów jest zrobione z bambusa i z łożyka kokosowego. Łożyk kokosowy i bambus to są najbardziej wszechstronne materiały. One to naprawdę nadawają nie do jedzenia, czy do budowania checi, ale do wszystkiego. Czyli bym prosto kalimba. Ona występuje, gdy to pytałem, gdzie ja można znaleźć ta kalimba, gdzie ja robię ledy, tylko siądę tam, gdzie jest łyżek. A łyżek to jedynie puszka akustyczna i można na tym zagrać wszystko. Choćby kasiepsko królewy. I do tych instrumentów prostych, jeśli chcę pokazać wam. No prawie, gdzie tam są baterie wkłada? To jest taka ciekawostka do kasiepskich instrumentów. To jest jedyny instrument, który by to kulnat na kasiebach nie sprawdził. Bo my lubimy to pokazać. A to jest jedyny flet na świecie, na którym graje to dmuchając noska. Także nie jedę to pokazać i na tym grać. To jest bokarina z Brazylii do łelania myłbków. Ale jest to nauczył na tym, to dobrze nawet grać. Gamba musi być utymko, bo utmikamy gamba domikamy i modulujemy wysokość. Musimy zmieniać dźwięk w ten czas. Jak brzmi za demonstracja. A do myłbków prosty instrument, ciekawy. Do tych prostych instrumentów jest dodal instrument mniej znany, bardziej znany jak drumla altajski, wargan ukraiński, a to jest dan mój Wietnam. Z Wietnamu on jest zrobiony z blaszczy
I oni o tyle lepsi i bezpieczniejsi, że nie trzeba je przykładać do zębów. Plus do warg, to jest instrument wargowy, do lepów. I to jest instrument, który ja widzę, że dzieci noszą w lecie, jak w Indochinach, żeby to nie zgubić. I żeby swoi, jak to człowiek bliżej do swojej wioski, żeby rozpoznawali, że to twoje jedzenie. A brzmienie my taci ciekawe, że nawet je wykorzystywane jest do współczesnej muzyki, dyskotekowej. Tak. Dan mój z Wietnamu, a w Indonezji zrobili nawet bambusa coś toczyło i tyś graje. Także pierwsze instrumenty narodzone to rada z abstrakcyjnym myśleniem. Bo czasem człowiek nawet nie wie, na czym idzie zagrać. Muzyka to jest coś, co ciągłowo instrumenty, to jest coś, co ukonstytuowało człowieka. Człowiek je temu człowieka, że rozumie w ten sposób myśleć tyś. Ja nawet jestem pewny, że muzyka była początka kultury. Gadałem, że pismo, ale nie wiem, czy nie muzyka. Czy muzyka pierwsza nie była takim charakterystycznym takim twora dla regionu, dla kultury, dla ludzi. Bo to jest ciec w dzwonkach, nawet jak my nie widzimy, kto graje, gdzie graje, ale w dzwonkach jest teraz ciec już, skąd ten instrument jest. Są takie instrumenty, choćby ta kalimba, na której ja grał rekli, choćby mokudzio japoński, to jest instrument religijny, medytacyjny, filozoficzny, ale ja jestem pewny, że jak ktoś nie wie, na czym je gra, ja wtedy wiedział, że to jest Azja, że to jest wschodnia, daleka Azja. Jeśli mają w Korei, jest mohtak, podobny instrument. Tak, i jak ludzie ucieją ten dzwonk, to też będą wiedzieli, że to jest Tybet, że to jest Chiny, że to jest wschód. Nie wiem, jak to w nagraniu mieciec, ale tu to choleje po prawdzie i idzie w usze bardzo charakterystyczny dzwonk. Jest jeden instrument, o którym ja bym chciał rzec. To jest instrument jeden z tych, które to nie rzucają w łecie, ale w usie. To byli kataki indonezyjscy, ta przeleżność, poznawanie tych instrumentów etnicznych człowiek to trochę uczy języku przede mnie. Ja tak choćby do tych indonezyjskich instrumentów, ja ich mam nevity. To są najprostsze instrumenty, ale te ich dzwonki są najciekawsze. To jest katak po indonezyjsku żaba. I wiadomo, dzieciom pokazuje, że żaba to kogoś wie jak rachłece. Ale to jest jeden instrument, który może pokazać, jak koncertują żaby nad jeziora, jak to zbierają tyle wieczora i wszyscy naród rachłecą. Ten instrument to rozumie pokazać. Fignie zamknął słuchajcie i chcę wyobrazić, że tam jest z nim. Przy jakimś błotku. Jo, to jest
To jest jeden z tych instrumentów. Zaraz przejdziemy do następnych instrumentów. Po pauze na reklama, że cię tyś wici o kasiepścich instrumentach, ale nie leno o nich, a tyś o tym, jak można stworzyć wegańścigłe reczka. Dzisiaj w kawie i kuchu taci pocianstenk z Wankłewi mumę, bo naszym gościem jest ciażbun z Wanków Sławomir Krause. Ja przebociłam na Facebooku, może ta obezrzec czarodziej dźwięków, a tu może ta posłuchać łepłewie z całych instrumentach. To je myślę no ciekawsi, ale tyś z Wanku tych instrumentów. No jeśli możemy tu wybrać, myślę, ten, z tą kreśką. Ja, to jest huluci, chińści. Jedno detom gadam, że jak u Wałodzi to ten symbol szczęścia, jak to Chińczycy tak gadają, to jest chińści. To jest instrument prosty, jeden z fletów dyniowych, ale bardzo fajnie zrobiony, bo on ma aż 2 registry i tego przyłączyć na 3 flety i wykorzystuje jeden. Pamiętam, jak chłop mnie go sprzedawał, to on mnie gadał, to jest flet chiński w pentatonice, wyskalowany. Nic pan tam właściwie polskiego nie zagra, a już na pewno kolendy albo kaszubskich utworów. Tak pierwszy co je zrobi, to je zaraz go w domu spróbował, ile w tym jest prawdy. No tu mamy miele wstać tak rychtych do tej piesni, bo zabrzmiało dech jak melodia Cieto w Questce Lekasiewsko Królewo. Te by dali jej nie grą, te by dali. I mogę prosić jest jeden, bo je był o nim zabrać. To Nordowo Ameryka pewnie. To jest tak, to jest flet idealści i to ci rdzennych mieszkańców Ameryki, to lepiej brzmi. I to są tacy osoblewe instrumenta i wiadomo, do nich mam swoje podejście inne trochę, bo to są w letach te indiańści, one są wedle ich wierzeniów, one mają desia. Oni wierzą pod ich dzień, że wszystko to do wytchnieni, dzwanki jakieś to desia. Nie ma takiej płetwerych tych jedni. To jest w skrócie Native American System Flute, ale każdy z tych fletów ma swoje miono, tu jest totem młece, on ma swoje miono i swój apartny jakiś plac, tak jak katana w japońskie, tak tam jest flet. I je używane plus od święta, a nie tak, żeby sobie pograć w przerwie reklamowej. A brzmi, no cudownie brzmi. Lubię dzwank, bo jedno godą, jak wam chcecie się uczyć grać na fletach, to weźcie sobie tego typu flet. Młece żadnych nie trzeba wiedzieć, żeby on dał dzwank, a szkoła muzyczna też żadnej nie musi mieć. Graj to Dasia podpowiada, a nie to być w partyturce. Letko sobie na nim graje, to jest nywyk się zaleta. I bardzo przyjemno to brzmi. Jo. Człowiek aż so przenosił gdzieś tam nad jakiś wodospad albo większy plac. Przy tych mechanicznych, tych instrumentach jest wielka rzecz tropeżna, najbardziej nierozpoznanym instrumentem, choć najbardziej znanym. Jak to będzie być? Znany, a nie rozpoznany. Ty mianowicie tykle, bo wszyscy zwią to fletnią pana. Instrument pochodzi z Ekwadora, z Peru, z Boliwii, z Ameryki Południowej. A fletnia pana, jak płetwa sama gody, to jest instrument wymyślony z mitologii od pana, satyra, półboga. Grecką mitologią. Ja, z greckiej mitologii z basenu Morza Śródziemnego. No to gdy, skąd Indianie w Peru mogli znać takiego greckiego bożka? Tak, to było faktycznie tam też w Grecji ten instrument powstał. On co rozkusyżył na
na Rumunia, na Karpatę, dalej Słowacja i do Polski też dotarł, ale ku nas on nazywał albo Syrynga, albo Multanci. Można jeszcze nawet stary zapis Kuelende, gdy jeszcze tam wpisane, nie, że pasterze śpiewają, na multankach grają, na multankach. One były przode lat bardziej znane niż te multanci. A w Ameryce to wszystko są samponia. Sześci samponia z bambusowych drzew, to są antara, podwójne są czuli, melinci, siku w języku Aymara. Przeważnie w języku Aymara są, bo oni tamtąd jakby rozeszli w świat. A graje to na nim, tak jak wiele ludzi myśli, że on to nie nadaje do grania zaboru, bo on ma plus 20 pełne full tonę blues, a pół tonów już to nie da z nich zrobić. Nie, prawda? To jest instrument, każdy antara, każdy czuli, samponia, fletnia pana, jak zwał, każdy jest chromatyczny. Pół tony można też na nich grać, sygnie 45 stopni odchylać graniem. I też to da zagrać. Ale można grać na tym w Ciekawie, jak socieją ti, co obzyrają nas od 9:37 wieczór. Teraz przejdziemy do kasiepścich instrumentów, bo tu mamy ten zbiór, tak jak tego, peżna biedny i peżna tego chcesz wzbogacać, ale same te instrumenty, które my znajemy bazuna, znajemy diabelści skrzepice, taci jak ten tu smaczk, bo tak są, taci miono mo, ten gentleman, to są instrumenty, które też, tak jak wiksi dzyl tych pierwotnych instrumentów, nie miały znaczenia w muzyce, ale prawie do czego one służą? To były instrumenty łebrzędowe, użytkowe, jak historia gada. Na początku całe życie nasze było podporządkowane po roku. I człowiek to do nich też podporządkowywał. To były dobre, stare czasy, kiedy człowiek nie próbował naturę zmieniać, po prostu do nich dostosowywał. Teraz jest pewnie inaczej. Ale w ten czas też było tak, że instrumenty były tak też budowane, żeby to mogli nam sprzedać. Diabelści skrzypce, tak jak one wędrzą, to zaraz widać, do tego nie służyli, oni mieli odstraszyć. Wenekat herleca, jakaś choroba, nieszczęście do domu, ale też i wenekat zema, jak ona zadygo i bela, mamy już czas sadać, a jeszcze nie leży. I do tego, i do dwóch dechów, kiedyś przed lat wierzyli, że lechy chodzi za człowieka, też i za tym diabla wenekat. On mi robi wiele trzydków. Jest taka fajna legenda, mnie to bardzo widzi, jak to ludzie, którzy nie zachódko umierali, albo umierali w złości, albo mieli coś jeszcze niezałatwione na tym świecie, to nie mogli trafić do nieba i to błąkali po tym świecie. I na te biedne desze polowali diable. I żeby retać i doprowadzać do nieba te desze, sygnie wystaciła diabelka, robić wiele trzydków i idź pomalinku w stronę cmentarza. Bo cmentarz był też pilnowany przez diable, żeby nikt tam nie wlazł. Te desze, to co bląkają po świecie, one mają być chwytone i do piekła wsadzone, a nie mają trafić na cmentarz, bo tam była brama do nieba. I ten pyrtk siedł w przodku, robi wiele trzydków, wszyscy desze szli za mną, a ja siedł w kierunku cmentarza, czy ten człowiek. I pyrtci widzieli swoja gamba, swój diabeliści pesk na przodku i rzekli, ten co łeb łowił dopisze, ne? I go wpuścili swojego. I w ten sposób desze trafiali na cmentarz, kłaźli do swojego grobu, a tamtąd prosto do nieba. Takie
Ta legenda mnie to bardzo widzi. Ich je widzi, mnie to wydaje, ale ta jest lepsza taka. I to była taka najważniejsza robota dla tego diabla. A instrumenty takie jak rynczyk, tyś kiedyś mnie widział, o tam jest. Rynczyk był podobny też do tańcowania w noc w kupały, a później noc świętego Jana, tak zise. Też tańcowali w kul ogniścia dziewczęta, a teraz też się używają w czas głodów, łebczat głodów, też do trzaskowania, do bęblowania. Tak samo jak mreczk. Tyje, ja bym to ładnie tyje mreczk i w jedno chcę zrobić, o, zaplet. To jest Hamburg, łetymkli i cały czas myślę, czy idę zrobić mreczk weganiści. To znaczy taki mreczk, który nie brakuje kości ogona. Wiele dytków to martwi, że koń, który biega po łące i nie ma ogona. I wydawa, że mnie to chyba uda. Chyba mnie to uda, bo do takiego rychtych mreczka trzeba 3 litków, żeby na nim grać. Jedna trzyma osoba, druga poliwy ręce, a trzecia graje na tym. A ty signie blut lejtko od wilże trance i jedę na tym zagrać. Coś to jest za materiał? I teraz kładzie na tym muzie grać wcale nie musi łeda brakować. Faktycznie, na mreczku z końścich włosów to by taka infach nie szło. Także mam nadzieję, że to przyjmie. A ja ci to jest materiał? Polimetakrylan metylu. A, to teraz już wiem. Nie, to coś jest sztuczne. To tali mogę rzec, wiskoza bardziej, ale jakie dokładnie składy, nie wiem, jest to sztyrk do biele, dokładnie rozpuszczony, rozczesany jak włos, żeby był taki miły, przyjemny. Nie? I żeby ta łada dłużej trzymał. I otrzymał dłużej łada jak końści łagun. Jak rysłę zrobisz mokrą, ty możesz na nim grać cały wieczór. I to nie do sodniście tyłe. Bo to rozpiszcie i perate są tyle lat, ja? I to jest takie ciekawe. Jeśli jest innych takich rozwiązań, żeby zastąpić pyra materiałów, jest taka łydba, żeby mreczk był sparłączony na pyra takich mniejszych i żeby dało to na tym akordach łatwiej grać. Ale to jest w planach. Będziemy to jeszcze zrobić. To widzę, że cały czas myślisz o tym, jak można te kasiepści instrumenty wzbogacać, jak można przetworzyć je w taki sposób, żeby one też w dniowym świecie mogły odnaleźć. I żeby to nie zmienili za bardzo. Żeby to nie zmienili, żeby ostale w tym kształcie, jacy są i żeby byli dali to naszą wizytówką tym ambasadora kasiepści, przynajmniej tej muzycznej kultury. Żeby to ostać, niech ten pierwszy zamysł jest, ale to są drobne zmiany, ale one poprawiają i granie, i poprawiają rynek tych dostępnych materiałów. No bo to jest też woźny, bo ci go dumał o tych materiałach, no to prawie przystęp dzisiaj do końścich włosów jest dość ograniczony. Trzeba znać kogoś, kto prawie łebcyno te włosy, żeby coś załatwić. No i to jest też problem, myślę, dla takich kapelów, bo one też, z tego co wiem, są zwracają do ciebie, bo czasem brakują mreczka, czy jakieś diabelści skrzepice prawie, bo tamte są zniszczone i widzę, że takich mistrów instrumentów też brakujemy. Nie, to jest taka nisza, to jest prawda. Ale to nie chodzi o to, mnie to widzą takie łydby, jak to prowadzone są w klubach kultury, gdy ledwo to zbierają, koła gospody wiejskich, kluby kultury i zbierają to i robią
taci warkownie zbudowę instrumentów ludowych. I mam nadzieję, że to będzie coraz więcej, że instrumenta etniczne, ludowe, ale kaszebści będą w każdej izbie. Że w każdym domu, jak przyjdę lat kiedyś, żeby taki diabel chciał do Wenekani, do igły. Nasi przodkowie bardzo powoźno traktowali kwestię tych instrumentów, bo one służyły im do tego, żeby prawie łednekać jakieś młece, albo przecygnąć coś dobrego. Czego my sobie od tych naszych przodków możemy nauczyć w naszym dzisiejszym myśleniu, wydawałoby się takim racjonalnym i do przodku? Mnie to zaraz przypomina stinanie kani. Do głowy mnie przychodzi. To jest taka psychoterapia. Jest podejrzeń, są tacy norte, nie lubią na kasiabach, ale w całej Polsce, a wiem, że i za granicą nawet, że jest, są wieści różne, są białci, co ładnekują, jak to sobie uroci i tak dalej. Przed laty miałem taki miasto zdrów, taki rzadko taki zdrów. Takie podejście do problemów. Oni rozbili sami je roznekać. Te instrumenty dawale nie tylko ta zabawa, że człowiek siedzi między ledem a tymi instrumentami, a robi wiele trzasku, łapczat głodów, na kontrolku, czy po żniwach, czy przy innych rozegracjach. Ale to już było to, że ledy sami to wszystko robili, to jest. To były instrumenty, które tak jak dzisiaj, choć nie, dzisiaj to nic tak człowieka nie łączy, jak spotkania kiedyś. To były okazje do tego, żeby to spotkać, żeby wymieniać ze sobą to, kto był zrobiony, żeby problem, jaki są naród to wejście w jakimś kręgu, żeby szło załatwić z takimi instrumentami. Przy jednym wynekaniu, przy jednym trzysku, przy jednym ogniściu, a na końcu we wsieściu wszyscy byli pewni, że je dobrze. To była zabawa. I to mnie to zdarzyło. One miały takie podwójne role. Jedna, że takiej terapii psychologicznej, że to wszystko teraz boli, nanku, to nam to nie uda, to nam nie wyszło. Ja teraz fajny moment, no to dobry pora, żeby to ładnekać, zakończyć sprawę i te instrumenta do tego służyły. A druga sprawa, że moje rektowale z daleka było widać, kto jedzie w jakim trzyska i w jakim peska tym diabelściem. To był taki element kultury, którego nie ma na całym świecie. Każdy nurt, każda kultura ma jakiś inny swoje zawanci, ale to nie nasz. To nie nasz i to jest taki wyjątkowy, taki osobliwy. No musimy je jakoś przechowywać dalej. Musimy to robić. Musimy na to jakoś żyć, bo tak jak gadałem, jak wiesz skąd pochodzisz, wiesz gdzie jedziesz. I to są wobec idealne podrechowanie naszej rozmowy, ale jeśli zanim skończymy to jedno pytanie, bo tych instrumentów w twoim zbierze je kuli? 180, tak. 180, to już wnet 200 i cały czas ta kolekcja rośnie i jeśli idzie o te terny te są tworzyć i te terny gdzieś udało so dobec cię na pchlich torgach, cię na gdzieś tam w jakichś sprzedażach internetowych. Tej, no, jak to wesdrzy? Emerytowany wojskowych, teren wedował pieniądze na rozmaite instrumenty, zamiast na jakieś powoźne rzeczy, teraz jest so webloko tak jeździ na te prezentacje. Było to wart zacząć to wszystko? Na początku był chaos w tym wszystkim. Jak to gadałem, jakie po kosiapku chaos, werwas, ja? Na początku był chaos w tym wszystkim. Faktycznie, jak się skończył ta moja przygoda z tym wojska, z tym fligrem, co je naprawił, i to trochę zapóźnienie człowiek szedł w stronę pedagogiki. A miała na to widzę. Skończył ta pedagogika i doszedł do takiego wniosku, że to
to i lubię robić, chodzi o kontakt z ludźmi. I nie lubię z dziecami, a nawet ze starszymi, ze seniorami. I doszedł do takiego wniosku, że te instrumenty, bo ja rechli już zbierał i robił i tak, że ja mam przeleżność we Stywku w Kusykowie. Tam poprosiłem mnie białości, żeby je pogadał z tymi dziecami o tych instrumentach, jak ta burza, jak ten grzmot, jak te deszcz i tak dalej. Ja sam zrobił takie zajmę pół godziny może. I tam wszyscy białci rzekli, że gdy sobie słuchali, oni nikogo nie słuchali, bo miałem gębę szeroko i byle zasłuchali, to jest normalne. A gdy nie, to nie jest normalne. Mnie to wydawało, że ja. Także od tamtych czasów, gdy nie, to musi być świat. Wiecie, co człowiek może robić najpiękniejsze życie. Ale jeśli on je trzyma doma, to jest niepotrzebne. Jak już coś robić, to po to, żeby to szło w świat, żeby to ludziom pokazać. I teraz lepiej je naprawdę, żeby te instrumenty to nawet zniszczyły tym używaniem, ale ja i takie naprawia. Ale żeby one szły do ludzi, niech ktoś je dotknie, pomakle. Dzieci lubią wszystko dotknąć, pomaklać, spróbować na tym ten zagrać. bumble cidnąc parę razy. One to uczą i rytmici, i słuchanie dzwonków. Przy tych ptyczkach uczą to te oddychanie, ten odruch, te oddychanie też się pojedzie. No tu czasa cała motoryka w to wchodzi. Cała motoryka. Ja mam też zajmę z dziecami, które mają różne rodzaje niesprawności, orzeczenia o tych niesprawnościach. I to, co też przedewy, było wiele instrumentów etnicznych. Ludowych mniej, ale wiele instrumentów etnicznych są tak stworzone, że mogą być takimi narzędziami do tego, żeby rozwijać w dzieci różne rodzaje motoryka. Nie? To jest przed knipsowaniem, przeklepaniem, przedmychaniem, także do tych instrumentów wrócą, do tych instrumentów, które tam co przedewają. W tych przedszkolach, w tych ogniściach, przy tych małych dzieciach. Od 3 lat już można wprowadzać te instrumenty. Te są młodsi, te są gwizdci, gdzie są grzechotci, ale nie tacy zwykły, ale te grzechotci, które tak jak ten czajczas, który nie da wymaklać, dotknąć. I to są instrumenty, które przemawiają do tych dzieci. Każde dziecko, nawet dziecko, które myśli trochę inaczej, dzieje inaczej, my nadwrażliwość, nadwanci, znajdzie coś do siebie. I nawet dzieci zamkli, to odmykają, to na różne instrumenty, bo to jest kolor, to jest dźwięk, to jest dotyk. Nie? A u niektórych, jak przy mreczku z kunści błagu, na nawet zapach. Także to była dobra łódba, to jest dobry cierenek, wsa strona pójdzie. Godo nama ciażbon dzwanków, czarodziej dźwięków Sławomir Krause, ta fascynująca ryza po całym świecie, po nasi uśłosce, sygający dziesiątków tysięcy lat do wslodu, to jest myślę coś dla Ciebie warto też łebzyrać siebie i świat, bo tu nie było bieżących politycznych sprawach godu, nie było naszych kasiepścich, ale też jak widzita wanozimy baro dalek, baro głębok, wiolgodzanka za ta rozmowa. Wielki Bóg zapłat i pozdrów dla wszystkich. Pozdrawiam serdecznie. A wapiszta, ja ci instrumenty z całego świata znaję, niektóre z tych instrumentów były wam rechliznune, a niektóre z nich widzita pierwszy raz. Ja im ciekawi waszych pozdrzadków, piszta w komentarzach. Pamiętajcie, żeby dawać spaja w górę, żeby subskrybować nasz kanał i dawać światu do wiedzy, że Kasiepści Media rozwijają się na YouTube. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Pomogą rozwijać Kasiepści Media.